Huangshan, la montaña amarilla, es un ecosistema único, definido por sus formaciones de granito, pinos centenarios y el fenómeno del mar de nubes. Este paisaje ha inspirado el arte chino durante milenios. Pero su valor no es solo geológico. A sus pies, la arquitectura de los pueblos Huizhou utiliza materiales locales para integrarse en el entorno, creando un equilibrio perfecto entre la naturaleza y el urbanismo. Desde las cumbres sagradas hasta los canales de agua de sus aldeas, Huangshan representa la adaptación humana a un terreno vertical, preservando una biodiversidad y cultura intactas desde hace siglos.